Épigramme dans l'île de Chypre. Hymne à Astarté. Mère inépuisable, incorruptible, créatrice, née la première, engendrée par toi-même, conçue de toi-même, issue de toi seul et qui te réjouit en toi, Astarté. Ô perpétuellement fécondée, ô Vierge et nourrice de tout, chaste et laxive, pure réjouissante, ineffable, nocturne, douce, respiratrice du feu, écume de la mer. Toi qui accordes en secret la grâce, toi qui unis, toi qui aimes, toi qui saisis d'un furieux désir les races multipliées des bêtes sauvages, et joins les sexes dans les forêts. Ô Astarté irrésistible, entends-moi, prends-moi, possède-moi, ô lune, et 13 fois, chaque année, arrache à mes entrailles la libation de mon sang. Hymne à la nuit. Les masses noires des arbres ne bougent pas plus que des montagnes. Les étoiles emplissent un ciel immense. Un air chaud comme un souffle humain caresse mes yeux et mes joues. Ô nuit qui enfanta les dieux, comme tu es douce sur mes lèvres, comme tu es chaude dans mes cheveux, comme tu entres en moi ce soir, et comme je me sens grosse de tout ton printemps. Les fleurs qui vont fleurir vont toutes naître de moi. Le vent qui respire est mon haleine. Le parfum qui passe est mon désir. Toutes les étoiles sont dans mes yeux. Ta voix, est-ce le bruit de la mer? Est-ce le silence de la plaine? Ta voix, je ne la comprends pas, mais elle me jette la tête aux pieds et mes larmes me lavent mes deux mains. Les Ménades. À travers les forêts qui dominent la mer, les Ménades se sont ruées. Mascalées, au sein fougueux, hurlantes, brandissaient le phallos, qui était de bois de sycomore et barbouillé de vermillon. Toutes, sous la bassarie et les couronnes de pampres, couraient et criaient et sautaient, les crotales claquaient dans les mains, et les thyrses crevaient la peau des tipanons, retentissants. Chevelure mouillée, jambes agiles, seins rougis et bousculés, sueur des joues, écume des lèvres, ô Dionysos, elle t'offrait en retour l'ardeur que tu jetais en elle. Et le vent de la mer, relevant vers le ciel les cheveux roux de Hélicomis, les tordait comme une flamme furieuse sur une torche de blanche cire. La mer de Kypris. Sur le plus haut promontoire, je me suis couchée en avant. La mer était noire comme un champ de violettes. La voie lactée ruisselait de la grande mamelle divine. 1000 ménades autour de moi dormaient dans les fleurs déchirées. Les longues herbes se mêlaient aux chevelures, et voici que le soleil naquit dans l'eau orientale. C'étaient les mêmes flots et le même rivage qui virent un jour apparaître le corps blanc d'Aphrodita. Je cachai tout à coup mes yeux dans mes mains, car j'avais vu trembler sur l'eau 1000 petites lèvres de lumière, le sexe pur ou le sourire de Kypris Philoméidis. Les prêtresses de l'Astarté. Les prêtresses de l'Astarté font l'amour au lever de la lune. Puis elles se relèvent et se baignent dans un bassin vaste aux magères d'argent. De leurs doigts recourbés, elles peignent leurs chevelures et leurs mains teintes de pourpre, mêlées à leurs boucles noires, semblent des branches de corail dans une mer sombre et flottante. Elles ne s'épilent jamais pour que le triangle de la déesse marque leur ventre comme un temple. Mais elles se teignent au pinceau et se parfument profondément. Les prêtresses de l'Astarté font l'amour au coucher de la lune, puis, dans une salle de tapis où brûle une haute lampe d'or, elles se couchent au hasard. Les mystères. Dans l'enceinte 3 fois mystérieuse, où les hommes ne pénètrent pas, nous t'avons fêté, Astarté de la nuit, mère du monde, fontaine de la vie des dieux. J'en révélerai quelque chose, mais pas plus qu'il n'est permis. Autour du phallos couronné, 120 femmes se balançaient en criant. Les initiés étaient en habits d'hommes, les autres en tuniques fendues. Les fumées des parfums, les fumées des torches, flottaient entre nous comme des nuées. Je pleurais à larmes brûlantes. Toutes, au pied de l'arbre Béa, nous sommes jetés sur le dos. Enfin, quand l'acte religieux fut consommé, et quand, dans le triangle unique, on eut plongé le phallos pourpré, alors le mystère commença, mais je n'en dirai pas davantage.
Les courtisanes égyptiennes. Je suis allée à Planjo chez les courtisanes égyptiennes, tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre et des nattes jaunes où elles s'accroupissent sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans angles et sans encoignure, dont les couches successives de chaux bleus ont émoussé les chapiteaux et arrondi les pieds des murs. Elles se tiennent immobiles, les mains posées sur les genoux. Quand elles offrent la bouillie, elles murmurent « Bonheur ». Et quand on les remercie, elles disent « Grâce à toi ». Elles comprennent le hellène et feignent de le parler mal pour se rire de nous dans leur langue. Mais nous, dent pour dent, nous parlons lydien et elles s'inquiètent tout à coup. Je chante ma chair et ma vie. Certes, je ne chanterai pas les amantes célèbres. Si elles ne sont plus, pourquoi en parler ? Ne suis-je pas semblable à elles ? N'ai-je pas trop de songer à moi-même ? Je t'oublierai, Pasiphae, bien que ta passion fût extrême. Je ne te louerai pas, Syrinx, ni toi, Iblis, ni toi, par la déesse entre toutes choisie, Hélène aux bras blancs. Si quelqu'un souffrit, je ne le sens qu'à peine. Si quelqu'un aima, j'aime davantage. Je chante ma chair et ma vie, et non pas l'ombre stérile des amoureuses enterrées. Reste couché, ô mon corps, selon ta mission voluptueuse. Savoure la jouissance quotidienne et les passions sans lendemain. Ne n'est-ce pas une joie inconnue au regret du jour de ta mort ? Les parfums. Je me parfumerai toute la peau pour attirer les amants. Sur mes belles jambes, dans un bassin d'argent, je verserai du nard de Tarsos et du mythopion d'Égypte. Sous mes bras, de la menthe crépue. Sur mes cils et sur mes yeux, de la marjolaine de Cos. Esclave, défais ma chevelure et emplis-la de fumée d'encens. Voici l'onanté des montagnes de Chypre. Je la ferai couler entre mes seins. La liqueur de rose qui vient de Phasélis embaumera ma nuque et mes joues. Et maintenant, répands sur mes reins la baccharis irrésistible. Il vaut mieux pour une courtisane connaître les parfums de Lydie que les mœurs du Péloponnèse. Conversation. Bonjour. Bonjour aussi. Tu es bien pressée. Peut-être moins que tu ne penses. Tu es une jolie fille. Peut-être plus que tu ne crois. Quel est ton nom charmant ? Je ne dis pas cela si vite. Tu as quelqu'un ce soir ? Toujours celui qui m'aime. Et comment l'aimes-tu ? Comme il veut. Soupons ensemble. Si tu le désires, mais que donnes-tu ? Ceci. 5 drachmes ? C'est pour mon esclave. Et pour moi ? Dis toi-même. 100. Où demeures-tu ? Dans cette maison bleue. À quelle heure veux-tu que je t'envoie chercher ? Tout de suite, si tu veux. Tout de suite. Va devant. La robe déchirée. Oh là ! Par les 2 déesses, qui est l'insolent qui a mis le pied sur ma robe ? C'est un amoureux. C'est un sot ! J'ai été maladroit. Pardonne-moi. L'imbécile ! Ma robe jaune est toute déchirée par derrière. Et si je marche ainsi dans la rue, on va me prendre pour une fille pauvre qui sert la caprice inverse. Ne t'arrêterais-tu pas ? Je crois qu'il me parle encore. Me quitteras-tu ainsi fâché ? Tu ne réponds pas. Hélas, je n'ose plus parler. Il faut bien que je rentre chez moi pour changer de robe. Et je ne puis te suivre. Qui est ton père ? C'est le riche armateur Nikias. Tu as de beaux yeux. Je te pardonne. Les bijoux. Un diadème d'or ajouré couronne mon front étroit et blond. 5 chaînettes d'or, qui font le tour de mes joues et de mon menton, se suspendent aux cheveux par 2 larges agrafes. Sur mes bras qu'envirait Iris, 13 bracelets d'argent s'étagent. Qu'ils sont lourds. Mais ce sont des armes, et je sais une ennemie qui en a souffert. Je suis vraiment toute couverte d'or. Mes seins sont cuirassés de 2 pectoraux d'or.
Les images des dieux ne sont pas aussi riches que je le suis. Et je porte sur ma robe épaisse une ceinture lamée d'argent. Tu pourras y lire ce vers. Aime-moi éternellement, mais ne sois pas affligé si je te trompe 3 fois par jour. L'indifférent. Dès qu'il est entré dans ma chambre, quel qu'il soit, cela importe-t-il, vois, dis-je à l'esclave, quel bel homme, et qu'une courtisane est heureuse. Je le déclare Adonis, Arès ou Héraclès selon son visage, ou le vieillard des mers, si ses cheveux sont de pâle argent. Et alors, quel dédain pour la jeunesse légère. Ah, fais-je, si je n'avais pas de main à payer mon fleuriste et mon orfèvre, comme j'aimerais à te dire, je ne veux pas de ton or, je suis ta servante passionnée. Puis quand il a refermé ses bras sous mes épaules, je vois un batelier du port passer comme une image divine sur le ciel étoilé de mes paupières transparentes.